Yokoligie kerokyo bujumbe kurwase bunge ya North Mogrango ya Nyamira North County ya Nyamira Kennedy Masongo nigagendrete neganga ya hiyo wea kerekoko asogo chikoligie keroge kia sobo chorio bonebole bosio kaukwana maiga yogotara chinsemo aho nigate ya unegangene no guchikoenekia unabana nkonyara barechi basari gati ya yanda mange unomulikito kurwase county ya Nyamira Jobu Mahangi agotomanya Oyo koligia ekerogo kyobo bunge bwensemo ya North Mogrango Kennedy Masongo nabekerwa egutua asegetigia kerenyo na inje bwo nalinga nali aoli gotebanga nayo tayari gwati oli mugambi asante Litsuko lero ekera abogo chaka chikambeni chaye naru eirabuna nachi gokorera abamenyi benseme yo amagenderero nateba nachi korwa chibasa lya tabwati gwanterera konde wonsi abeke estima na koleme bisima bya mache Rwanda yetuwa constituency ko North Mogrango esaba the boss no Guatemala esaba the boss kwa treated equally esaba kwa project the national constituency fund chikole asibia abana wikosome abana wikonyora pache ndo muri chipara chito muya nasaba bamenyi bensemo ya Nyamira komochora Raila Odinga kuna umurayora chikoreta amagenderero asense ya Kenya ando mondora ko mugako liange agenda egejega igatinje nije ko ikasano wako lia ninje ko sopa ke beru milioni wako lia como kame kura dinero mugaka Raila Abaraibande batene namba mwakera Masongo ekoko puna umurayora chikoreta magenderero asensemo ya North Mogrango tumeanza safari rasmi kuelekea Ikulu tubaraka mheshimiwa Kennedy Masongo ndoko mabekara ataparelelazi omwezimiwa zidievu abantu bali bakanyora chipasari owaligereria tobase konga no inje tinye tageti ka abantu bali batakoretiki batabuati igo inche ntaete ko basababu no mwa MCO ino ogochiko isaransa chitariki kianda mutienyo 8 2022. Thank you. Nitaingia pale Nyamira ili tuweze kushirikiana na viongozi wengine tuweze kuhakikisha kama nyinyi wananchi mko sawa, sivyo? Ginko reporter ya Ndizi TV Korwe County ya Nyamira Eretariane Job Mahangi.